Alô, djentis. Alô, alô, alô. Bon, djentis, nu sta li na stádiu di Tunízia, ki sta konpletamenti esgotadu. Nu sta sisti djogu inpurtanti entri Kabu Verdi i Tunízia. Bon, djentis, nhos ta ben obi rilatu ku Alípiu Nha Nené di djogu Kabu Verdi i Tunízia oji, 6 di sitenbru di 2013, ki sta kontise gosi li, li nes mumentu, li na Tunízia. Sima nhos sabe, FIFA no rostia txeu, mas es da-nu kes 3 pontus ki es debe-nu. Es ka kre daba sima ki é di ses. Ma oji nu sta li na Tunisia pa nu ben ragatxa pé, pa nu raganha kadera, pa nu ganha kes djogu li. Nu ten ki djuga ti nu ganha pa nu mostra-s ken ki nos é. Anos é kapinton, anos é tubaron azul. Anos nu sa ta ba Mundial 2014, nu sa ta ba Brazil. Nhos ta ben obi rilatu di sigunda parti pamodi prublema tekniku ka dexa-nu transmiti primera parti pa nhos, mas nhos ka perde nada pamodi ka tinha golu. Kabu Verdi sta linhadu ku Vozinha na baliza, Nivaldo, Tony Varela, Carlitos, Gegé, Marcos Soares, Babanco, Eldon, Platini, Djaniny e Fernando Tavares. Sileson di Tunisia N ta txoma pa numeru di kamizola pamodi ses nomi é konplikadu. I tanbe parse-m é pa numeru ki es ta txoma nos sileson pamodi nos sileson ka ten nomi na kamizola. Pamodi nos é un timi so. Anos nu ta djuga djuntu komu un timi. I nos nomi é Tubaron Azul. Ka ten nomi individual. É un é un nomi kuletivu. É Tubaron Azul. Ken ki ka kre dexa, nu ben nu sta li pa nu ganha. Bon, si arbitru da partida, sa ta kumesa segunda parti gosi li. Arbitru dja manda sentra bola. A bola dja bai pa Djanini. Djanini pa Platini. Platini dja leba bola pa frenti. Es ta fla ma pretu ta ba pa frenti so ora ki es ta kore di pulisia. Mas nes kazu e diferenti. Ki sta kore pa frenti e bola branku. I Platini ki sta toka dianti sa ta bai. E bola ba pa frenti mas o menus. Al Platini dja panha bola dja finta un. Dja finta un dja da la pa Eldon. Eldon dja sumula un. Dja sumula dos. Na triseru dja para bola. Ale-l ta kanta i badja, oji é undi da ki panha ku bola. Jugador di Tunisia dja fika ipnotizadu, ta kurti Eldon, ta kanta ta badja, oji é undi da ki panha. Eldon dja panha midjor, Eldon dja kruza pa Djaniny, ale Djaniny dja ragala guarda-redes odju ki dja spanta. Djaniny xuta ku raiba ku tudu, fla ma nha mai pari un segu, é golu, é golu dja. Golu! Kabu Verdi é golu! Djaniny, Tubaron Azul Kabu Verdi sta di parabéns, Djaniny na 5 minutu. 5 minutu di sigunda parti. Si guarda-redes Oh, golu, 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 golu Si guarda-redes insodaba propi E ta baba dentu ku bola ku tudu Na kel rimati ki Djaniny fazi Nha mai pari-l segu É golu Nha genti, nhos grita undi nhos sta N ka sta obi nhos, nhos grita É pena ki nu ka sta na stádiu da Várzea Pamodi ali sta so 10 adeptus Ah, eu paxénxa pá, paxénxa é tristi Ma undi nhos sta na mundu interu nhos grita Dja nu marka Adeptus na Kabu Verdi na mundu interu nhos grita Nhos djata, nhos pita Nhos silebra es grandi golu di partida Nhos festeja, nu festeja Kabu Verdi pa frenti Atenson, atenson Enkuantu nu sta ta festa Ale numeru 5 dja ben ku bola baxu Dja ben, dja ben, dja ben, dja ben Ale ta bai Ai, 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 ai Ai, tene raiba di nos Nu gana, nu perdi Mas praga buru ka ta subi seu Atenson, ale Carlitos dja korta bola A tizora pa fora Numeru 5 dja fulha bola ku mo La pa numeru 8 Numeru 8 avansa pa frenti Na luta, luta ku Tony Varela Tony Varela labuta midjor Da bola pa Vozinha Vozinha panha bola Palpa ku mo Rola dentu mo Vozinha djobe bola Da bola un beju di sorti E pripara pe xuta si Numeru 15 ben faxi pa rabata-l bola E disidi pasa bola ku mo pa Nivaldu Nivaldu sta djobe Jejé pa pasa bola Mas Vozinha sta torna pidi-l bola Mas Nivaldu ka obi Talvez é pamodi Vozinha ten vozinha Nton E pasa pa Jejé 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 dja bai Jejé dja bai Jejé dja pasa pa Marcos Soares Marcos Soares pa Babanku Babanku tenta finta Numeru 9 ben da-l uma kumera te kai Babanku sta na txon nes mumentu Arbitu para djogu un kuzinha Arbitu da-l karton amarelu Mas Babanku sta inda na txon Ta tenta rekupera mas sta parse ma e tene dor Lusiu dja fadiga Kre manda-l pa banku Mas Babanku fla nau Ma ten ki marka golu Ma el banku e ka ta bai Uniku banku ki e ta bai e banku ki ten dinheru Babanku rekupera faxi Djogu sta na 70 minutu ta bai Eldon ba marka livri Livra kuazi djuntu linha di kantu. Rapaz subi tudu pa riba. Eldon rimata bola pa aria. Nivaldo dja ben a korida. Ala, ala, dja ben, dja ben. Ah, Nivaldo dja da un kutan ku kabesa. Ki pensadu me ku pe. É golu, é golu, N fla-m é golu. Dja N fla-m é golu, nhos akriditan. Gol! Gol! 2 0! Nhos festeja Kabu Verdi, nhos festeja ali nu ka tina adeptu, nhos festeja na mundu interu, nhos sta. Nhos festeja grandi golu di kabesa di Nivaldo. Mas tanbe kabesa kareka di Nivaldo la, oji me ta kria burdon formatu di bola. Mas kela ka ta stroba-l festeja. Guarda-redes nen ka odja bola. E diskuti ku numeru 3 ma golu e di pe skerda di Nivaldo. Ma e fla ma e di kabesa. Mas kela e ka nos prublema, ses prublemas ba dizaraska. Sta falta 10 minutu pa djogu kaba. Tunisia na ataki. Ataki so nos ki pode faze pamodi nos ki e tubaron azul. So ses da ataki ku pedra. Atenson! Korta muitu ben Carlitos pa Platini. Platini dja troka bola na kel otu ladu pa Fernando. Fernando kore, mas ka txiga na ora, bola sai la pa fora. Olha fora, lansamentu pa Tunisia. Tunisia dja lansa bola, numeru 4 dja panha bola, dja fulha pa numeru 8. Numeru 8 dja bai ku gana faze ataki otu bes. Mas korta GG di kualker manera. Bola pa Marco Soares. Marco Soares pa Babanco. Babanco bai pa linha di fundu, tenta kruza, é kantu! Mas un kantu! Platini sta marka kantu des bes. Tudu omi dja subi riba. Ala Platini dja marka kantu, bola dja ben na altura. Marco Soares dja salta ku guarda-redes pa da kabesada. Bola ben pa Eldon, dja xuta bola ki nen bola di merengi. Atenson, dja entra. É golu, dja entra. Nau, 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 ai, axu ki es golu foi anuladu. Axu ki es golu foi anuladu pamodi kabelu transinha di Mario Soares da guarda-redes na odju, ki dja kortadu el odju dja. Pur isu ki guarda-redes riklama e tanbe ale arbitu ta ben. Arbitu sa ben fala ku Mario Soares. Ale dja fla Mario Soares pa mara kabelu, sinon me ta da-l karton amarelu. E guarda-redes sta po mo na odju, ta parse ma kabelu fril, kabelu ratxa-l rosu, mas e kel é ses prublema. Ala djogu dja kaba, mas sta na diskontu. Sta na diskontu. Kabu Verdi sta ganha 2 0 rumu a Kopa Brasil 2014. Nu sta la. Gentis kabuverdianus tudu ki sta la, nhos da-nu gazadju, nhos, nhos, nu sta bai, nu sta bai, nu sta ba atxa nhos pa nu apoia nos timi. Atenson, atenson, ala Platini dja izula ku guarda-redis. Es pensa ma é fora di djogu, mas é ka fora di djogu nau. Platini sta bai manenti. Atenson, dja da guarda-redis, kalsinha dja meti na braku. Golu! E dja N fla nhos ma é golu. Golu! Kabu Verdi 3 0 Brasil ala nu ta bai diretu Mundu nhos festeja na undi nhos sta na mundu interu pamodi ali na Tunisia nu sta so 10 Nhos akridita nhos akridita ma dja nu bai dja nu bai 3 0 Atenson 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 ki kuza bunitu ki kuza bunitu djogu dja kaba ala Lucio ku fichas teknika dja entra dentu kampu ku bandera dja kori riba dja kori baxu ah ta kuza bunitu nha genti ave maria Mundu sta ta da palmu Ave Maria É festa, é festa, é festa Undi nhos sta, undi nhos sta, nhos sai, nhos, nhos festeja Ma nu ta spera ma es ka ta da-nu ku pedra nen ku bomba É festa, Kabu Verdi na Brazil Pa tudu brazilerus ki sta na Kabu Verdi Tudu brazilerus ki sta na Brazil Pa guarda-nu gazadju Pamodi nu sa ta bai Nhos guarda-nu gazadju, nhos guarda-nu gazadju Nhos guarda-nu kaza baratu Nhos da-nu gazadju pa nu fika ku nhos Pamodi é, é na 2014 ki nu ta sta la djuntu ku nhos Agora sa ben faze un entrevista ku es markadoris di golu. N ta kumesa primeru ku ku Djaniny. I Djaniny abo i ora ki bu atxa ma ma primeru golu foi pa foi uma golu bedju i tanbe kuze ki pasa ku kes golu ki bu fadja na Kabu Verdi pa. Bo golu foi bedju memu. Ami N dal nha mai pa rinsebo. I jogu na Kabu Verdi staba mutu sol tanbe pa bu se. Ok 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 pa diskulpa nen se feri ta dadu. I Nivaldu Nivaldu pa manera ki bo ta senti dipos di bo marka kel gol di kabesa pa. Um, Kau foi bon pa um, kabesa ti ta mata mas uh, o importante é ku marka kel gol. Tá bom? Tá bom, ok pa. Então, muito obrigado pa. Nu sta lá pa. E Platini, abo pa. Platini, abo também é malcriado pa. Abo ta da guarda-redes calcinha, abo ta mete lá dentro se. Aí ela é porca, não com o pé aberto, não dá calcinha, mete lá dentro. Ah, viva Cabo Verde, é nós que tá manda, é nós que tá manda. Ok, pa N sabe dexa nhos e ta prepara luta odja na Brasil, otu bes, kuali pinha nene, luta kontra na Brasil e pa kenha ki ka ten manera di bai, N ta sta li, N ta sta na Brasil ta da kel rilatu diretu, diretamenti di Brasil. Ah, nhos fika ku mi, ali pinha nene, nhos kontinua ta festeja, é nós ki sta manda, é nós ki sta manda, é nós ki sta faze stória na mundu.